Iawn, wel, plis trwch gyda fi at y gair. Ni'n edrych ar 1 Samuel 17 a yr ail ran heddi, so dyn ni'n mynd o adnod 31. Credu bydd e'n dod ar y sgrin. Dyna ni. Rhoddwyd sylw i'r geiriau a lefarodd Dafydd a'i hailadrodd wrth Sôl ac anfonodd yntau amdano. Ac meddai Dafydd wrth Sôl, peidiad neb a gwan galoni o achos hwn. Hynny yw, Goliath. Ac fe a dy was ac ymladd ar Philistiad yma. Dywedodd Sôl wrth Dafydd, ni fedri di fynd ac ymladd ar Philistiad hwn, oherwydd llanc wyt ti ac yntau'n rhyfelwr o ieuenctid. Ond dywedodd Dafydd wrth Sôl, bugail ar ddefaid ei dad yw dy was. Pan fydd llew neu arth yn dod ac yn cipio dafad o'r ddiadell, byddaf yn mynd ar ei ôl yn ei daro ac yn achub y ddafad o'i safn. Pan fydd yn codi yn fy erbyn ni, byddaf yn cydio yn ei farf, yn ei drywanu ac yn ei ladd. Mae dy was wedi lladd llewod ac eirth, a dim ond fel un ohonynt hwy bydd y Philistiad dienwaidedig hwn, a mi ddoherio byddin y Duw byw. Ac ychwanegodd Dafydd, bydd yr arglwydd am gwaredodd o afel y llew a'r arth yn sicr o'm hachub o afel y Philistiad hwn hefyd. Dywedodd Sôl, dos a bydd yr arglwydd gyda thi. Rhoddodd Sôl ei wisg ei hun am Dafydd, rhoi helm bres ar ei ben, ei wisgo yn ei lirig ac wysygu Dafydd a'i gleddif dros ei wisg. Ond methodd Dafydd gerdded am nad oedd wedi arfer a hwy. Dywedodd Dafydd wrth Sôl, ni fedraif gerdded yn yr rhain oherwydd nid wyf wedi arfer â hwy. A diosgodd hwy oddi amdano. Yna cymerodd ei ffon yn ei law, dewisiodd 5 garreg lefn o'r nant a'i rhoi yn y bag bugail oedd ganddo fel poced. A nesaodd at y Philistiad a'i ffon dafl yn ei law. Daeth hwnnw allan i gyfarfod Dafydd gyda chludydd ei darian o'i flaen. A phan edrychodd y Philistiad a gweld Dafydd, dirmygodd ef am ei fod yn llencyn gritgoch golygus. Ac meddai'r Philistiad wrth Dafydd, ai ci o'i fi, dy fod yn dod ataf a ffyn. A rhegodd y Philistiad ef yn enw ei ddew. A dweud wrtho, tir dyma ac fe roddaf dy gnawd i adar yr awyr ac i'r anifeiliaid gwyllt. Ond dywedodd Dafydd wrth y Philistiad, yr wyt ti'n dod ata fi a chleddyf a gweiwff o'n ychrymgledd, ond yr wyt fi'n dod ata ti yn enw arglwydd y lluoedd. Duw byddin Israel, yr wyt ti wedi ei herio. Y dydd hwn bydd yr arglwydd yn dy roi yn fy llaw. Lladdaf di a thorri dy ben i ffwrdd a rhoi celannedd llu'r Philistiad heddiw i adar yr awyr a bwystfilod y ddeiar. Mwyn i'r byd i gyd wybod fod Duw gan Israel. A'r holl gynlliad hwn, wybod nad trwy gleddyf na gweiwff ond mae'r arglwydd yn gwaredu, oherwydd yr arglwydd buai'r frwydr, ac fydd rhydd chwi, bydd e'n rhoi chwi yn ein llaw ni. Yna, pan gychwynnodd y Philistiad tuag at Dafydd, rhedodd Dafydd yn chwym ar hyd y rheng i gyfarfod y Philistiad. Rhoddodd ei law yn y bag a chymryd carreg allan a'i hyrddio, a tharo'r Philistiad yn ei dalcen nes bod y garreg yn suddo i'w dalcen. Syrthiodd yntau ar ei wyneb i'r llawr. Felly trechodd Dafydd y Philistiad a ffon dafl a charreg, a'i daro'n farw heb fod ganddo gleddyf. Yna rhedodd Dafydd a sefyll uwchben y Philistiad. Cydiodd yn ei gleddyf ef a'i thynnu o'r wain, a rhoi'r ergyd olaf iddo a thorri ei ben i ffwrdd. Pan welodd y Philistiaid ei fod ei harwr yn farw ffoesant, a chododd gwir Israel a Juda a bloeddio rhyfelgri ac ymlid y Philistiaid cyn belled a Gath a ffyrth Ecron. A chwympodd celannedd y Philistiaid ar hyd y ffordd o Saraim i Gath ac Ecron. Yna dychwelodd yr Israeliaid o ymlid y Philistiaid ac ysbeilio ei gwersyll. Cymerodd Dafydd ben y Philistiad a'i ddwyn i Jerusalem, ond gosododd ei arfau yn ei babell ei hun. Pan welodd Sôl Dafydd yn mynd allan i gyfarfod y Philistiad, gofynnodd i Abner, capten Eli, mab i bwy yw'r bachgen acw, Abner? Atebodd Abner,
cynwired ath fod yn fyw o frenin, ni o ni ddim. A dywedodd y brenin, hola di, mab I bwy yw'r llanc ifanc. Felly, pan gyrraeddodd Dafydd yn ôl, wedi ddoladd y Philistiad, cymerodd Abner ef a'i ddwyn at Saul gyda phen y Philistiad yn ei law. Gofynodd Saul, mab pwy wyt ti, fachgen? A dywedodd Dafydd, mab dy was Jesse o Bethlehem. Wedi Dafydd orffen siarad â Saul, ymglymodd enaid Jonathan wrth enaid Dafydd, a charodd ef fel ef ei hun. Cymerodd Saul ef y dydd hwnnw ac ni chaniataodd iddo fynd adref at ei dad. Gwnaeth Jonathan gyfamod â Dafydd am ei fod yn ei garu fel ef ei hun. Tynnodd y fantell oedd amdano a'i rhoi I Dafydd. Hefyd ei arfau hyd yn oed ei gleddyf, ei fwa a'i wregys. Llwyddodd Dafydd ym mhob gorchwil a roddau Saul iddo, ac osododd Saul ef yn bennaeth ei filwyr, bod had I bawb, gan gynnwys swyddogion Saul. Un tro, yr oeddent ar ei ffordd adre, a Dafydd yn dychwelyd ar ôl taro'r Philistiaid, a daeth y gwragedd allan ym mhob tref yn Israel I edrych, aeth y merched dawnsio I gyfarfod y brenin Saul gyda thympanau a molawdau a thrionglau, ac yn ei llawenydd canodd y gwragedd. Lladdodd Saul ei filoedd a Dafydd ei fyrddiannau. Digiodd Saul yn arw, a chafodd ei gythruddo gan y dywediad. Meddai, maent yn rhoi myrddiannau I Dafydd, a dim ond miloedd I mi, beth am yr rhagor sydd iddo ond y frenhiniaeth. O'r diwrnod hwnnw ymlaen, yr oedd Saul yn cadw llygad ar Dafydd. Amen. Iawn, wel, jyst i'n atgoffa ni, wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar mewn gwirionedd rhyw fath o drosolwg o'r testun, sef Dafydd a Goliath. A be welson ni'n fyna oedd fod Dafydd yn gysgod o Iesu Grist. Yr un sydd yn mynd i'r frwydr ar ein rhannu, a trwyddo fe mae'n ennill buddigoliaeth ar ein cyfer ni. Fe yw, yn y fersiwn Saesneg, mae'n dweud y gair champion, buddigwr, sydd yn mynd yn sefyll yn y bwlch, yn cynrychioli pobl ger bron y gelyn, a mae fuddigoliaeth yn fuddigoliaeth I ni, a byddwn ni'n dathlu hynny yn y swper yn nes ymlaen. A felly, yr un yna sydd fan hyn yw Dafydd, wrth gwrs, y cysgod o Iesu. A fe welswn ni bod Dafydd yn cael ei anfon I roi bwyd i'w frodyr I ddechrau. Mae'n mynd I roi caws a bara iddyn nhw ac I weld sut mae pethau'n mynd. A mae Dafydd yn cael sioc. Maen nhw gyd yn ofn Goliath. A mae bron fel bod e'n ddim yn deall pam. Pam chi'n ofn y boi yma? Be sy'n bod gyda chi? Ydych chi di anghofio pwy yw e? Fe yw'r boi dienwaidedig. Fe yw'r un sydd ddim yn perthyn I bobl Dduw. Pam bod ni'n ofn rhywun lle dyw Duw ddim drostyn nhw? Mae Duw drosto ni, mae gyda ni. Felly pam, fel oedd Sam yn dweud, pam bod ni'n ofni os yw Duw gyda ni? A felly dyna lle I ni wedi cyrraedd mewn gwirionedd yn y sgwrs yma, neu'n y stori yma sydd yn digwydd. A'r peth cyntaf dwi'n mynd I edrych arno bore yma yw bod ni'n gallu gweld llaw Duw ar Dafydd, nid jyst yn y frwydr, ond hyd yn oed cyn hynny. Hyd yn oed cyn y frwydr, mae Duw wedi bod yn gweithio ym mywyd Dafydd. Nawr, mae'n ddiddorol, pan mae Dafydd yn dod at Saul, chi'n gallu bron gweld y chuckle bach yn ei lais yna, pan mae'n ymateb, come on now. Mae'n lyflu bod ti'n bod yn enthusiastic, Dafydd. Mae'n lyflu bod ti'n meddwl bod ti'n mynd I allu brwydro yn erbyn Goliath, ond come on, beth am I ni fod yn realistic fan hyn? Sdim chance gyda ti os e. Mae fel os bydde Tyson Fury, sydd yn heavyweight boxer, chi ddim yn gwybod, mae'n anferth, yn dod I gyfyrddin, pwy sy'n mynd I gael ffait yn erbyn fi nawr, a mae Dafydd neu Ioan yn penderfynu, allan ni gymryd e, dim problem. Dyna sut mae Saul yn gweld y sefyllfa. Dyna sut mae Saul yn edrych ar y sefyllfa fan hyn. Ond dyw hynny ddim cweit yn wir. Nid dyna y sefyllfa mae Dafydd ynddo fe. Chi'n gweld mae Dafydd wedi bod yn paratoi mae Duw wedi bod yn paratoi Dafydd ar gyfer y frwydr. A mae'n wych I weld sut mae hynny wedi bod yn digwydd. Felly edrychwch ar beth mae Dafydd yn dweud mewn ymateb, adnod 34 I 36. Dywedodd Dafydd wrth Saul, bugal ar ddefaid ei dad yw dy was.
Pan fydd llew neu arth yn dod ac yn cipio dafad o'r ddiadell, byddaf yn mynd ar ei ôl, yn ei daro ac yn achub y ddafad o'r safn. Pan fydd yn codi yn ferbyn ni, byddaf yn cydio yn ei farf, yn ei drywanu ac yn ei ladd. Mae dy was wedi lladd llewod ac eirth. A dim ond fel un ohonynt hwy y bydd y Philistiad dienwaededig hwn, am iddo herio byddin y Duw byw. Ac ychwanegodd Dafydd, bydd yr arglwydd am gwaredodd o afael y llew ar arth yn sicr o'm hachub o afael y Philistiad hwn hefyd. Dyma mae'n dweud wrth Saul. Chi'n gweld beth mae Dafydd yn gallu gweld nawr yw, wel, actually, nid dyma'r tro cyntaf i fi fod yn erbyn bwystfil. Nid dyma'r tro cyntaf i fi allu profi cadw Duw ar y mywyd i yn y gorffennol. Nid dyma'r tro cyntaf i fi wynebu rhywbeth sydd yn fwy na fi a fod Duw wedi fachu bi. Ac felly dwi'n llawn hyder, nid yn fy ngallu fi i goncro llewod, ond yn y ffaith fod yr arglwydd wedi gweithio ynddo fi yn y gorffennol i allu rhoi buddigoliaeth i'n nghadw fi yn erbyn y llewod a'r eirth yn y gorffennol, ac fel mae e wedi gwneud gyda nhw, mae e'n abl, dwi'n gwbl hyderus, i wneud eto, oherwydd fod e ddim eisiau fod pobl yn herio fy niw i. Dyw e ddim eisiau fod pobl yn herio y Duw byw. Mae chydig bach fel y Karate Kid. Ti'n gwybod wedi gweld y ffilm? Lle yn Karate Kid, mae'r master, y sensei, yn dysgu y Karate Kid wax on a wax off. A mae wrthi fyna yn golchi yn waxo'r llawr. A'r cwbl mae'n neud yw hwnna. A mae'r bachgen yn bron am mynd o wallgo. Dyw e ddim yn deall pam wax on, pam wax off. Pam wneud i fi wneud y job isel yma. Ond oedd e'n dysgu yn y pen draw. Wrth gwrs, wrth ymddiried yn y meistr, fod y symudiadau yna ni ddysgu fe ymladd yn y frwydr. Yn y fight karate yn y diwedd. A mae dyna'r sgiliau oedd ei angen. A nid y sgiliau oedd defnyddio'r ffondafl gyda llaw. Y sgil oedd gallu profi fod Duw yn ffyddlon. Fel oedd wedi profi fod Duw yn ffyddlon yn y gorffennol, oedd e'n hyderus nawr wrth fynd i'r frwydr yn y dyfodol. Oedd e'n edrych yn ôl fel mae'r arglwydd wedi'n nghadw fi. A felly, bydd yr arglwydd am gwaredodd o afael y llew ar arth yn sicr o'm hachub o afael y Philistiad dienwaededig. Mae jyst yn un arall ohonyn nhw. A mae hwnna'n ein pwyntio ni at y ffaith fod Duw yn aml fel y mywyd Dafydd yn ein bywydau ni, yn ein paratoi ni, yn gweithio yn y dydd i ddydd, yn y pethau cyffredin, i ddysgu ffyddlondeb, i ni ddysgu pethau i ni, byddwn ni byth yn meddwl falle sydd yn bwysig ar y pryd. Oedd job bugail ddim yn job pwysig ar y pryd, ond nawr mae wedi dysgu trwy hwnna i ymddiried yn niw pan mae'n dod at y pen ola. A fi'n sicr yn meddwl fod hynny'n wir pan dyn ni'n dod at y gelyn ola gyda llaw, sef marwolaeth. Bod gweld ffyddlondeb Duw trwy ein bywydau ni gyd yn ein paratoi ni ar gyfer hynny. Yn ein paratoi ni, a dyn ni'n gallu gweld fel mae Duw wedi concro pob gelyn arall yn ein bywyd ni, mae'n mynd i goncro'r gelyn ola yna. Hyd yn oed, mae wedi concro fe, ac felly sdim rhaid i fi ofni fe mwyach. Ac yn ail mae'n ymddiried, i pa raddau mae'n ymddiried yn niw? Wel, mae'n ymddiried nid yn rhannol, ond yn llwyr. Pan mae'n dod nawr at Goliath, yn fodlon, stepo lan os liciwch chi ac ymladd yn ebyn Goliath, mae Saul eisiau iddo fe wisgo ei arfwisg a cymryd ei arfe fe. Mae'n rhoi'r holl kit ma arno fe, reit? Dyma sy'n digwydd fan hyn. A mae Dafydd, mae'n fodlon trial ymlaen, mae'n amlwg, dyw e ddim wedi arfer gyda nhw, mae'n dweud. Wrthon ni, maen nhw'n fawr, methu cerdded gyda nhw. Dyw e ddim wedi gwisgo'r arfwisg yma o'r blaen. A nid y broblem yw fod yr arfwisg ddim yn ffitio. Y broblem yw fod Saul yn meddwl mai unig obaith Dafydd i ennill yw os mae'n gwisgo'r arfwisg. Mae e'n meddwl fod yr arfwisg yn rhyw fath o contributing factor i'r fuddigoliaeth yma. Os oes unrhyw siawns gan Dafydd i ennill, dyna fydd yn rhoi siawns iddo fe'r arfwisg special brenhinol yma. Ond beth mae Dafydd yn gwneud Dafydd yn dweud na. Sdim angen hwnna, neu? Sdim angen yr arfwisg yna. Dwi'n hyderus yn gwisgo fy arfwisg
i. A mae'n mynd i ôl i arfwisg. Beth yw'r arfwisg yna? Wel, mewn ystyr corfforol, ffondafl a cerrig yw'r arfwisg. Ond beth yw hynny mewn gwirionedd? Beth yw'r arfwisg mewn gwirionedd? O dibyniaeth ar Dduw. Dibyniaeth llwyr ar yr arglwydd. Beth mewn gwirionedd yn dweud fan hyn yw, os oes unrhyw siawns gen i ennill, nid yr arfwisg yw e. Nid y cleddyf dynol yw e, ond Duw yw e. A mae Duw yn gallu defnyddio, fel mae wedi defnyddio'r garreg i guro yn erbyn y llewod a'r eirth o'r blaen, mae'n abl i gymryd y garreg syml yma, a'r ffondafl yma, a'i defnyddio nhw eto yn erbyn y gelyn mawr yma sydd o'n mlaen ni. A mae ddiddorol, yn y darn yma, a wedi sefyll mas i fi, mae'n defnyddio'r term yn y Gymraeg bod e ddim wedi arfer gyda nhw. Yn y Saesneg, mae'n chydig bach yn wahanol. Mae'n dweud yn yr Hebraeg hefyd mewn gwirionedd, dyw e ddim wedi eu profi nhw, untested neu unproven. Dyw e ddim wedi testo nhw. Hynny yw, dyw e ddim wedi eu profi nhw yn rhoi buddugoliaeth. Ond mae'r ffondafl wedi rhoi buddugoliaeth yn y gorffennol. Ac felly mae Duw wedi rhoi buddugoliaeth yn y gorffennol a mae'n mynd i ddal i bwyso ar yr un sydd wedi rhoi buddugoliaeth. A beth mae hwnna'n pwyntio ni at yw, wrth i ni wynebu heriau ein bywydau ni a bod ein ffydd ni'n cael ei brofi hyd yn oed, y mwy dyn ni'n profi Duw yn y sefyllfa yna, y mwyaf byddwn ni'n hyderu yn ei arfwisg e. Gobeithio bod hwnna'n ei sens i ni. Y mwyaf ni'n profi'r arglwydd, y mwyaf byddwn ni'n pwyso, yn ein ffindo fe'n rhwyddach i bwyso arno fe. A mae'n atgoffa ni o falle o Effesiaid 6. Nawr yn Effesiaid 6, i ni'n clywed am arfwisg sydd yn cael ei roi i ni wisgo amdano ni'n hunain. Holl arfogaeth Duw, os chi'n cofio. Effesiaid 6 adnod 10 ymlaen. Yn olaf, ymgrynhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwiswch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch yntau a gwirionedd yn regis am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi'r efengyl, efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllid yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Felly sut allwn ni frwydro yn erbyn Satan a'i gynllwynion? Dim ond trwy ddalgafael ar, os liciwch chi, neu dderbyn tarian ffydd, drwy wisgo helm iachawdwriaeth ac ymosod gyda yn erbyn Satan a'i fyrddinau o bobl sydd yn erbyn ni gyda chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. A felly mae Dafydd yn esiampl perffaith i ni o un sydd wedi profi'r arglwydd yn y gorffennol, ac oherwydd hynny mae'n gallu pwyso eto ar yr arglwydd i wneud yr un peth. Ond y broblem yw yn aml i ni'n anghofio nag i ni. I ni'n anghofio beth mae Duw wedi gwneud yn y gorffennol. I ni'n colli golwg. Fel mae'r fyddin gyfan wedi gwneud. Mae pawb arall wedi anghofio. Chi'n gweld, mae'r Israeliaid i gyd wedi profi Duw yn darparu yn y gorffennol. Os ewn ni nôl i 1 Samuel 5, 4, 5, 7, 10, mae'n ei gyd yn esiample o frwydrau mae'r Israeliaid ynddo, lle mae Duw yn achub. Ac eto, pan mae'n dod i'r frwydr yma, dyn nhw dal ddim yn fodlon sefyll. Maen nhw dal yn pwyso ar un erth eu hunan. Mae Saul dal yn meddwl, os oes unrhyw chans, mae gyda fe arfwisg i. Beth amdano ni te, pan ni'n wynebu temptasiynau, pan ni'n wynebu Satan yn dod ar ein hôl ni, beth yw'n ymateb ni? Oh, I've got this. Alla i wneud hwn. Neu dyn ni'n cofio yn ôl
fel mae'r arglwydd wedi darparu, wrth i fi bwyso arno fe, bydd e'n darparu eto yn y frwydr. Side note bach, mae e'n pigo lan 5 carreg i frwydro. Mae yna lot o bobl yn dweud fod hwnna'n bwysig am ryw reswm yn noteworthy oherwydd fod e falle'n awgrymu diffyg ffydd yn Dafydd, neu rhai yn awgrymu bod e'n golygu mae'n debyg fod gan Goliath 4 brawd oedd hefyd yn gewri a fod angen i taro nhw i lawr. Yn bersonol byddwn ni'n gweud bod e'n nonsens, ond am sawl reswm, mae'n bwysig bod ni ddim yn darllen gormod mewn i'r testun. Hynny yw, mae gyda fe fag, fel bydde fe fel arfer wedi wneud, byddwn ni'n meddwl, mae'n mynd ar bag, mae'n llanw'r bag, sydd yn seis bach poced, mae'n gweud wrthon ni, gyda cerig. Dyna byddwn ni'n gweud yn bersonol. Ond mae croeso chi edrych lan eich hunan. Beth bynnag, yn drydydd, gras Duw tuag at y Philistiaid. Dyna ni'n gweld gras Duw fan hyn, tuag at y Philistiaid. A falle, sut allwch chi weld gras Duw fan hyn? Wel, sylwch, ar ôl i Dafydd dynnu'r arfwisg yma i ffwrdd, mae e nawr yn mynd a mae e'n wynebu Goliath. A mae'n rhoi cyfle i Goliath ac i bobl Philistia i newid eu meddwl. Mae'n rhoi cyfle iddyn nhw i ymbil, i droi yn ôl. I ofyn am drigaredd. Mae Dafydd eisiau iddyn nhw wybod. A dyna sy'n digwydd yn y sgwrs, edrychwn ni rhywfaint arno fe wrthos diwetha. Ond beth mae'n dweud yw, Goliath, pobl Philistia, deallwch, chi ddim yn ymladd yn erbyn ni, chi'n ymladd yn erbyn y Duw byw. Dyna beth mae'n dweud. Mae eisiau iddyn nhw wybod, chi ddim yn dod yn erbyn ni, chi'n dod yn erbyn Duw. A gwaith chi os ych chi nawr yn mynd i ddod a sefyll a herio y Duw byw. Mae'n gwneud hynny'n glir iddyn nhw. Gallai Duw fod wedi anfon Dafydd i'w taro nhw lawr yn y fan ar lle, ac eto mae'n datgan hynny iddyn nhw. Na chi rasol yw Duw. Hyd at y pwynt yma, maen nhw'n cael gwybod y gwirionedd. Mae Dafydd yn dweud, edrychwch, dwi ddim yn gryfach na chi, ond mae fy niw ian. Ac felly mae cyfle iddyn nhw fan hyn, ond wrth gwrs, maen nhw eto wedi anghofio beth mae Duw yn abl i'w wneud. Gallai nhw, oedd hefyd gyda llaw yn y brwydrau yna, yn 1 Samuel 4, 5, 7, 9, gallai nhw hefyd wedi edrych yn ôl a meddwl, hang on, ydy hwn yn ddoeth? Os ydyn ni'n gwybod mae Duw Israel sydd yn dod yn erbyn ni, beth os wneith e anfon storm arall i'n lladd ni gyd? Wrth gwrs mae Duw yn gallu gwneud y pethau yma. Mae wedi gwneud e'r blaen. Ac eto maen nhw'n diastyru y cyfan. Maen nhw'n meddwl, na, nid y tro yma, achos mae gyda ni Goliath. Mae gyda ni ein arwr ni. Mae gyda ni ein Duw ni. A mae ein abl. Dyna beth maen nhw'n meddwl. Does dim byd yn mynd i ddod a concro'r y dyn mawr yma. Ffolineb yw e. Mae'n dangos ffolineb. Ac eto, un hi, mae'n dystiolaeth o allu grymus Duw. Ni'n gallu edrych ar bobl y safbwynt dynol a meddwl, ysdim chans bod Duw yn abl, bod Duw yn abl i wneud rhywbeth i ryddhau y person yna o afael Satan. A'r unig reswm byddwn ni'n dweud hynny yw achos bod ni'n anghofio beth mae Duw wedi gwneud yn y gorffennol. Fel mae'r bobl Israel fan hyn wedi colli golwg yn llwyr ar gallu achubol Duw, i ni'n gallu colli golwg ar allu achubol Duw. I ni'n gallu teimlo fel yr Israeliaid, outmanned, outnumbered, gyda'r gelyn mawr yma'n blaenau ni, ac anghofio, hang on, mae Duw gyda ni. Mae lluoedd y Duw byw ar ein ochr ni ac o'n plaid ni. Pam ein bod ni'n ofni? Gwai ni os ni'n anghofio beth mae Duw yn abl i'w wneud. Yn ola, mae Goliath yn cwmpo. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod yr hanes yma. Dafydd nawr yn mynd, mae'n rhedeg, mae'n taflu'r garreg yma gyda'i ffon dafl. Mae'n taro'i dalcynau, mae'n suddo mewn i'w benne ac yn taro fe lawr, yn syth ar ei wyneb i'r llawr. Ac yna mae Dafydd yn dod a mae'n torri ei benne i ffwrdd. A chi'n gwybod mewn yn eco o 1 Samuel 5. Mae'n eco o 1 Samuel 5. Beth sy'n digwydd yn 1 Samuel 5, os chi'n cofio, ni wedi edrych arno fe, yw mae arch Duw, arch y cyfamod, yn cael ei gymryd gan y Philistiaid, a maen nhw'n rhoi yng ngheml Dagon. Chi'n cofio? Ac y bore wedyn, maen nhw'n mynd i deml Dagon,
Maen nhw'n mynd mewn yna, a mae Duw Philistia, sef Dagon ar y pryd, wedi cwmpo'n fflat ar ei wyneb, a mae ben wedi torri ffwrdd. A'i ddwylo fe wedi torri i ffwrdd. A beth sydd gyda ni fan hyn? Duw, hynny yw eilyn, ffals, Duw ffals Philistia, holl obaith pobl Philistia yw dyn yma, Goliath. A lle mae e? Ar ei wyneb, ar y llawr, gyda'i ben wedi torri ffwrdd. Chi'n gweld y patrwm? Mae pob un sydd yn herio y Duw byw, pob eilyn sydd yn dod wyneb yn wyneb gyda'r Duw byw yn mynd i gael ei tynnu lawr a'i lladd. A mae'r torri pen i ffwrdd yn dangos y finality, os liciwch chi, bod dim troi yn ôl. Gone, finished, does dim troi yn ôl o hynny os e. A mae Dafydd wedyn yn ddiddorol, mae'n cario'r pen yma o gwmpas fel rhyw fath o troffi i ddweud edrychwch beth mae'n Duw ni yn abl i'w wneud. Just fel bydd pob eilyn yn droedfainc i draed Iesu Grist ar y dydd ola. Pob un o dan ei draed yn cael ei gweld, edrychwch beth mae Iesu wedi concro. A mae hwnna'n anogaeth i ni nag yw e. I rhai sy'n eiddo i Grist, mae'n anogaeth. Ond i rai sydd ddim yn eiddo i Grist, mae'n rhybydd enfawr. Pwy bynnag, neu beth bynnag ych chi'n banco arno, i fod yn iawn gyda Duw, mae'n mynd i syrthio. Be bynnag chi'n meddwl sydd yn obaith i chi, dim ond un gobaith sydd. A wyneb yn wyneb gyda Duw, mae pob eilyn yn mynd i gwmpo yn y pen draw. Nawr, i orffen yn sydyn iawn. Beth yw goblygiadau y fuddigoliaeth yma te? Wel, chi'n sylwi, ar ôl hyn i gyd, mae pawb yn hapus, mae pawb yn dathlu, ond mae Saul yn gofyn cwestiwn, pwy yw'r boi yma? Wrth ystwetha nes i nodi, oedd Saul wedi gaddo prizes i'r person fyddai'n ennill yn erbyn Goliath. Chi'n cofio? Arian mawr, gwraig, sef merch merch i Saul, a tax exemption yn y wlad. Lyflu, greu, pwy bydde ddim eisiau'r pethau yna? Bydde ni'n hapus i gael nhw? Ond oedd hynny nawr yn golygu yna oblygiadau, consequences yn dod e. Oedd Dafydd nawr yn mynd i ddod yn rhan o'r teulu brenhinol, o fywyd Saul. Oedd e'n mynd i fod o gwmpas. A mae Saul eisiau gwybod, yw'r boi ma'n dod o stoc da? Os rhywbeth yn special amdano fe? A mae'n dod i sylweddoli, mae'n dod o Bethlehem. Y lle amhwysig yma. O'r teulu sydd i weld yn amhwysig yma. A o leia fe yw'r cyntaf anedig. Please gwed mae fe yw'r cyntaf anedig. Na, dim hyd yn oed y cyntaf anedig i'r teulu. Peth bwysig ar y pryd. Fe oedd rynt y lita. Fe oedd yr un ola yn y teulu cyfan. A mae'n ein atgoffa ni wrth gwrs fod Duw wedi, yn gyntaf, Duw yr arglwydd Iesu wedi darostwng ei hunan i'r fath raddau, a hynny mwyn dod yn geithwas, mwyn rhoi buddigoliaeth i ni. Ond yn ail, mae'n ein pwyntio ni at allu Duw mewn pobl gwan. A chi ryfeddol bod e'n gallu cymryd rhywun fel Dafydd ac yn gallu dod â buddigoliaeth trwyddo fe. A chi, mae'n eitha trist fod Saul yn gofyn pwy yw'r dyn yma. Na chi beth trist i'w ofyn? Ar ôl gweld y fuddigoliaeth, ar ôl gweld beth mae Duw yn gallu gwneud ac wedi gwneud trwy'r dyn yma, byddech chi jyst yn meddwl bod Saul yn ymateb trwy ddweud, allai'm dychmygu dim byd gwell ar gyfer fy merch i na cael dyn, a ni'n gwybod fod Duw drosto fe, bod Duw gyda fe ac yn ei ddefnyddio fe mewn ffyrdd mor anhygoel. Ac eto mae eisiau gwybod yw e o good stock. Ac yna pennod 18, y rheswm pam o'n eisiau nodi'r 9 adnod cyntaf yna, mi'n credu bod e'n bwysig iawn, oherwydd beth mae Jonathan yn gwneud yn cael ei wneud mewn ymateb i beth sy'n newydd ddigwydd. Dyma ymateb Jonathan i'r fuddigoliaeth yma, right? Mae Jonathan wedi gweld rhywbeth o waith Duw yn Dafydd. Jonathan yw mab Saul, y tywysog, right? Next in line to the throne. Cofiwch hwnna. Ac eto, does dim brwydro i fod yn alpha male. Dyw e ddim yn trial tynnu Dafydd i lawr ac yn ofni, mae e'n mynd i swpo mewn a cymryd drosto awdurdod. Mae Jonathan, fel Dafydd, a concern dros Dduw a teyrnas Dduw.
Mae yna undod rhwngthyn nhw, gan Dduw. A mae'n caru Dafydd i'r fath raddau, mae'n gwneud cyfamod gyda Dafydd, a mae'n rhoi ei holl wisgau, ei wisg brenhinol fel tywysog, i Dafydd. Ydych chi'n rhyfeddol i hwnna? A mae hwnna'n esiampl i ni o sut dylen ni ymateb i'r arglwydd Iesu. Wrth weld pwy yw'r arglwydd Iesu, eneiniog Duw, yr un sydd wedi ei ddewis gan Dduw, buddigwr, champion Duw. Sut allwn ni ymateb? Wel, yn syml, i fod yn un gydag yw gydnabod yn eneiniog Duw, ac i roi yr awdurdod ar ei ysgwydd Dyna beth mae Jonathan yn gwneud fan hyn. Mae'n gweud, fi siŵr bydde Jonathan wrth i fod yn bod yn frenin, ond beth mae'n gwneud yn lle? Ti yw'r un mae Duw wedi dewis, mae'n amlwg. Mae'n amlwg i Jonathan. Ac o'r adeg yma ymlaen, mae Jonathan yn gwneud popeth yn ei allu i wneud yn siŵr fod bod Dafydd yn llwyddo oherwydd fod Duw wedi trefnu hynny. A chi beth rhyfeddol? Mae'n dweud, nid fi sy'n bwysig, nid fy mwriadau i neu fy mreuddwydio ni. Fi siŵr bod Jonathan wedi tyfu lan yn meddwl, fi'n mynd i fod yn frenin un dydd, fi'n mynd i fod yn dywysog nawr o'n brenin un dydd. Ond nawr mae'n gwybod mae hwnna'n mynd i newid. Ond mae'n dweud, so what? Sdim ots. Dewyllus di, nid fe wyllus i. Hwn yw eneiniog Duw. A'r contrast i hynny wedyn yw Saul, a'n gorffen gyda hyn. Mae Saul yn wahanol, mae'n llawn balchder. A mae rhywbeth yn digwydd, mae'r merched yma sydd yn dod pan mae'n dod nôl o ryw fyddin yn rhoi mwy o glod i Dafydd nag i Saul. Mae'n dweud, mae Dafydd wedi lladd, mae Saul wedi lladd llai mae Dafydd wedi lladd loads. Mewn geiriau eraill, mae Dafydd yn well. Dafydd yw ein arwr ni. A mae'n cenfigeni. Mae'n cenfigeni. Yn lle gweld fod llaw Duw ar Dafydd a dweud, o'n i fydde llaw Duw arna hi. O'n i fydde ni'n cydnabod gwaith Duw. Yn hytrach, mae'n gwneud gelyn o Dafydd. A dyna fyddwn ni'n gweld yn y dyfodol. Gwneud gelyn o Dafydd yn lle gwneud ffrind o Dafydd. Yn lle nawr fod Dafydd, a Duw Dafydd felly gyda Saul, mae e'n ei erbyn e. A dyna lle ni'n mynd i orffen. Le chi'n sefyll? Ydy Duw o'ch plaid chi? Neu ydy e'n eich erbyn chi? Ydych chi'n ildio? Chi'n rhoi, yn lle bod chi'n arglwyddiaethu ar eich bywyd eich hunan, ydych chi'n rhoi'r arglwyddiaeth i'r arglwydd? Yn dweud, ti yw eneiniog Duw. Ti yw'r un sydd yn rhoi buddigoliaeth, nid fi. Dwi ddim yn abl i goncro Satan a marwolaeth a phechod, ond arglwydd dwi'n pledio dy waed di. Ydych chi wedi dod i'r fan yna, lle eich annog chi, erfyn arnoch chi. Does dim gobaith y tu hwnt i Iesu Grist, felly dewch.